Ey, ve acá, ¿dónde está el piñón ese? Después de 20 años para acá, yo lo boté. ¿Botaste el piñón para no grabar la foto de WhatsApp? ¿Dónde lo botaste? ¿A dónde? ¿En qué parte lo echaste? ¿A dónde lo echaste? No lo veo. Otro tipo tan mierda. Con tal de que yo no me. ¿Ah? ¿A dónde? Hombre. Pero ¿cómo se llevó ese pedazo ahí? Hola, mira. Aquí para las motos que sí trabajan de verdad, mira cómo sacaban los piñones. Parece una rondalla. Estaba medio traqueando, ¿está, bro? Venía traqueando. Se brincó Venía- la cadena, se brincaba. Te brincó la cadena, bueno. Bueno, para las motos que sí trabajan de verdad y sacaban los piñones de verdad. Y la otra es esta. No, ese no. Vaya, esa vaina ya. Me van a cobrar 10.000 pesos porque ese niño está confiado. Mira, la otra es esta, con ese resorte y el mofle. Ya con eso no se pega el freno, ¿verdad, bro? Cobrar 10.000 pesos con el radio. Un radio que le. Con un resorte a la varilla del freno, a la leva del freno y el mofle. Ya ahí no se va a pegar más, ¿verdad? No, pues. Técnicas legendarias.